Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, míele dzi yim. Míele gbɔgblɔm bena xɔse me ye dzɔdzɔenyenye le na mí. Xɔse me ye dzɔdzɔenyenye le na mí ame siwo katã nye Kristotɔ. Xɔse me ye dzɔdzɔenyenye le na mí katã ke nye Kristotɔ la. Nɔvinye, abe ale si ke mi le mi va yi dzi le akpa gbãtɔ ene, mi le akpa evea go akpa evea dzi yim la, medi be nàse nu ɖe gɔme le eya me. Elabe Ale si ke nuwo le yiyim ɖo gbe la, eɖe fu. Eye mía katã mínya be tsɛtsiwo alo ƒuƒoƒowo gbale kpekpem ɖe edzi. Eye míle ame geɖewo kpɔm siwo meyia tsɛtsi tsɔ va tsɛtsi yim azɔ. Eya míegblɔ na ameawo be akpe nɛ. Vɔ biabia nye be ɖe Ame siwo katã le tsɛtsia yi ɖee, ɖe wokpɔ ɖeɖe nyateƒea? Ɖe wotrɔ zi Kristotɔ le nyateƒe mea? Nyabiabia ya ke ŋu mía katã míade ŋugble le kaba. Abe esi ke míyi edzi le míewɔ mí míeto eme va yi le akpa gbãtɔ enea, míele nu ƒom ku ɖe xɔse ŋu. Kristotɔe nye xɔsetɔ. Elabena Ame dzɔdzɔe ye nye Kristotɔ. Eya ta Biblia gblɔ be ame dzɔdzɔe la anɔ agbe le eƒe xɔse me. Agbekpɔkpɔ ke míakpɔ la le Kristo me la, etso xɔse me. Agbekpɔkpɔ ke su ke su mía si le Kristo me la, etso xɔse me. Elabe ne xɔse mele asiwò la, màdze Mawu nu kpɔ gbeɖe o. Eya ta Biblia gblɔ le Galatetɔwo ƒe agbalẽ tametɔ, ne míxlẽ tso kpukpui ame adelia dzi. Afi ma míxlẽ le bena míaʋu le míaxlẽ le Biblia me be abe ale si Abraham xɔ Mawu dzi se eye wobui dzɔdzɔenyenye nɛ ene. Abe ale si Abraham xɔ Mawu dzi se eye wobui dzɔdzɔenyenye nɛ ene. Eya ta midze sii bena Ame siwo tso xɔse me la, woawoe nye, woa koe nye Abraham viwo. Eya ta midze sii be ame siwo tso xɔse me la, woawo koe nye Abraham viwo. Anye Abraham vi gɔme ɖe? Ye gɔme nye bena Abraham xɔ mɔ dzi se eye wobui nɛ dzɔdzɔenyenyee. Si ke gɔme míaɖe be Nenye be èxɔ Mawu dzi se to xɔse si ke le Abraham si nu, eye to ma me Mawu bui nɛ dzɔdzɔenyenye la, nye kple wò hã ne xɔse ma le mía si ɖe edɔ ke ye Kristo va wɔ na mí la dzi la, ne míxɔ dɔa dzi se la, woabui na míawo hã dzɔdzɔenyenyee. Si ke gɔmee nye bena woatrɔ zi ame dzɔdzɔe. Atrɔ zi ame dzɔdzɔe. Ye gɔme be exɔ amenuvevenunana ke ye Mawu tsɔ na mí. Ke nye ye ŋutɔ ƒe agbe ye wòtsɔ ɖo anyi ɖe mía ta. Exɔ ye ma. Ale be Mawu ke va mía gbɔ, míaƒe wɔla wònye. Ye nye míaƒe agbe le mía me. Eya ta ye gblɔ be xɔsetɔ la ele anɔ agbe tso eƒe xɔ to eƒe xɔse me. Eya ta be Abraham Le esi ke wòxɔe se ɖo ta la, Mawu bui nɛ be dzɔdzɔenyenye, ebui nɛ be dzɔdzɔenyenyetɔ wònye. Etrɔ zi ame dzɔdzɔe. Elabe exɔ Mawu ƒe nunana ke mee dzɔdzɔenyenye le. Ke wɔ ame trɔ zi ame dzɔdzɔe la, exɔe. Megbe nu le gbɔ o. Exɔe ye ta ye woyɔe be etrɔ zi ame dzɔdzɔe. Aleluya. Eye míekpɔ Abraham ƒe agbe la, yeƒe dzidzimeviwo me la, Mawu do yayra ƒe ŋugbe ɖe eŋuti geɖe eye wòva eme nenema tututu. Le leke Mawu di be nenɔ nɛ ɖo Leke Abraham, Mawu di be Abraham nenɔ nɛ ɖo eye wòtrɔe ɖe nɔnɔmea nu kee Abraham metsi tre ɖe Mawu ŋu o la, woyɔnɛ tsã be Abram, vɔ wova trɔ ŋkɔ nɛ be Abraham. Nye kple wò hã míenye trɔ̃subɔlawo tsã, gake míenye nuvɔ̃wɔlawo tsã, gake wotrɔ tsɔ ŋkɔ na mí be mítrɔ zi nudzɔdzɔwɔlawo. Eya ta Kristotɔ ɖekpekpe la, ye si ke nye xɔsetɔ la, enudzɔdzɔ ye wòwɔna. Enudzɔdzɔe ta woʋlina. Nyateƒetotoe nɔna eme. Mekpɔa ame ƒe ŋkume o. Leke nua le ko la, egblɔnɛ eye nenema Mawu ƒe gbɔgbɔ nɔ ame me wɔa dɔe ma. Ne anye xɔsetɔ ke nye Kristotɔ ya. Eya ta nɔvinye, Wobe ŋɔŋlɔ kɔkɔe la kpɔe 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 do ŋgɔ be amen. Ŋɔŋlɔ kɔkɔe la kpɔe do ŋgɔ be Mawu atso afia na trɔsubɔlawo alo ame sia ame tso xɔse me. Tso xɔse me. Tso xɔse me la, eya ŋuti wogblɔ nya nyui la ɖi na Abraham bena, Wò wò me, Abraham me, woayra trɔ̃subɔlawo katã le. Trɔ̃subɔlawo kewo katã la xɔ Mawu ƒe nya dzi se. Abraham ƒe dzidzimea mee Ye mee míkpɔ míaƒe ɖela le. Menye be amegbetɔwo ƒe dzidzi nu o, le gbɔgbɔ kɔkɔe ke nye Mawu ƒe gbɔgbɔ si ke le kɔkɔe ɖe. Ye me ye o Mawu va mía gbɔ le. Tsɔ eɖokui tsɔ wɔ vi. be ewò enye míawo katã agbetɔwo siwo le agbenyigba dzi ke wɔ ɖe míaƒe nɔnɔ yeƒe nɔnɔme nu la, ne míxɔe dzi se nenema ko la, woyɔ mí be yetɔ Mawu viwo. Nɔvinye, Biblia dzi gblɔ be elabena xɔse me xɔse me la kple xɔsetɔ elabena ame ɖe elabena ame ale si nu Tso ese la ƒe dɔwɔwɔ me la, wole fiƒode te. Ame alesinu si ke be sea ƒe dɔwɔwɔ me ye ato akpɔ Mawu la, wobe wole fiƒode te. Vɔ Mawu megblɔ be efiƒode he va ne be yayra. Ye tɔ be xɔse si ke tɔŋgbe si ke ƒomevi nɔ Abraham si eye Mawu bui nɛ dzɔdzɔenyenyee la, Eya ye míawo hã míaɖo egbe, ale be míatɔ dze Mawu nu bena le esia me la Mawu atrɔ míaƒe nɔnɔme. Abe leke Korintotɔwo ƒe agbalẽ evelia e, kpukpui mexlẽna evivina nam ŋutɔ. Kpukpui eta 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 amatɔ kpukpui ewoe be ne ame ɖe le Kristo me la, etrɔ zi nuwɔwɔ yeye, enu xoxowo nuwo va yi. Enuwo katã wotrɔ zi yeye. Nenye be exɔ Kristo dzi se la, egɔme be ele Kristo la tsɔ tsɔ wɔ ye me nɔ la, eye hã la nɔ me. Ale be abe leke enuya ƒe agbalẽ gblɔe ene, Yohanes ƒe agbalẽ ta wuiatɔ̃ hã gblɔe ene be minɔ menye eye nye hã manɔ mia me. Na xe tso kpukpui ame etɔ̃. Kpukpui ame etɔ̃ gblɔ bena mia ŋuti kɔ xoxo. le nya siwo megblɔ na mi la ta. Eye ne xlẽ dzi la be ati matɔ nɔ ati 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 lɔ matɔ nɔ eyame o ke anɔ atia etrɔ atia ke nye vine ŋuti kaƒe atɔ tse ku. Vɔ ne mele mele mo la matɔ tse ku gɔme bena mate kpɔ Mawu ƒe ŋutikɔkɔe le agbewo dzi o. Aleluya. Elabena ame ale si nu tso ese la ƒe dɔwɔwɔ me la, wole fiƒode te, fiƒode la te. Elabena woŋlɔe ɖi bena, woaƒo fi de ame sia ame si menɔ nu, nu, nu sia nu si woŋlɔ ɖe anyi le sea ƒe agbalẽ me la dzi. Wowɔ edzi la, wowɔ edzi o la, woaƒo fi de ame ma. Eme kɔ ƒãa bena wome, womatso afia na ame aɖeke le Mawu gbɔ to ese la ƒe ese la me o alo se la ƒe dɔwɔwɔ me o. Elabena woŋlɔe ɖi bena, woŋlɔe ɖi bena nɔvinye, nu ka woŋlɔ ɖi bena? Amen. Woŋlɔe ɖi bena ame dzɔdzɔe la A la anɔ agbe tso xɔse me. Ame dzɔdzɔe la anɔ agbe tso xɔse me. Ke ese la metso xɔse me alo o, eye mete mete me womete wometu esia ɖe xɔse dzi o. Esia metso xɔse me kaka woava tui ɖe xɔse dzi o. Hafi boŋ Mawunya gblɔ bena, Ame si ke wɔ nu siawo dzi la, anɔ agbe le wo me. Galatitɔwo ƒe agbalẽ eta me tɔ kpukpui amade yi ɖe wuievea me ye le nya siawo gblɔ na mí. Ne alate ŋu wɔ ɖe siawo dzia, anɔ agbe to esia me. Vɔ meka ɖe edzi be Ne wogblɔ be nàwɔ sea me wò hã la, ne ewɔ ame ame asiɖeke ŋuti mewɔ ɖeka kpɔtɔ la, ke egɔme be ye kpata le zero. Wo kpata le nye nu gbalo nèwɔ. Egɔme be mewɔ ŋɖeke o. Mawu nye esia be ena siawo mi be míakpɔ mía ɖokuiwo le sea me ne míate va Kristo gbɔ hena míaƒe dzɔdzɔenyenye. Nene Biblia gblɔe ma le Galatitɔwo ƒe agbalẽ ke be esiae nye míaƒe tsitsa, míaƒe tsitsa bena nekplɔ mí va, gblɔ be nàtɔ ŋu dzesi ɖokuiwò ne nàva Yesu gbɔ na dzɔdzɔenyenye. Ne medze si ɖokuiwò be nye nuvɔ̃wɔlawo ɖi, leke woate ŋu leke ate ŋu trɔ ame dzɔdzɔe ɖo? Eɖo la dzesi ɖokuiwò gbagbeagbe, gbagbeagba be nuvɔ̃wɔla yenye. Eye nu kae ɖee fia be nye nuvɔ̃wɔla? Esiae ɖee fia o. Esiae ɖee afia mí be nu ya menyo, nu ya menyo, mewɔe eya ta medze, medze, medze se me. Ke ame ɖe menye amegbetɔ o, Mawu nya be nye kple mate wɔe o. Eye wòtsɔ amenuveve nana mí to xɔse me. Ɖe ne xɔe se ko la, ŋuti kɔ. Eti gblɔ be mia ŋuti kɔ xoxo le nya siwo megblɔ na mi ta. Yohanes ƒe agbalẽ ta wuiatɔ̃ kpukpui ame etɔ̃. Eya ta nɔvinye, mele kuku ɖe na wò bena esi ke Mawu ŋutɔ gblɔe be ne xɔse mele ame aɖe si o la, amea madze nu kpɔ gbeɖe o. Ènya nya ya? Eya ta ehiã be xɔse me koe nye kple míato akpɔ Mawu eye míadze Mawu nu. Elabe xɔse ma nu ye míle agbe nɔ ge le. Xɔse ma mee míle agbe nɔ ge le eye míadze Mawu nu hã. Elabe xɔsea me to Mawu ƒe dɔ ke wòwɔ na mí alo amenuveve ke na mí la, ye nana be míakpɔ ɖeɖe blibo eye Mawu gayɔ mí be nuvɔ̃wɔla ke o. Nuvɔ̃wɔlawo míenye tsã. Gake esi ke míxɔ Kristo la, Kristo eku ɖe míaƒe nuvɔ̃ ta keŋ. Eya ta Galatiatɔwo ƒe agbalẽ tatɔ kpukpui wuietɔ̃ yi ɖe wuienea me gblɔ be leke Kristo xe fe ɖe mía ta heɖe mí tso ese la ƒe efiƒode me. Yesu Kristo va va xe fe ɖe nye kple wò ta heɖe mí tso ese la ƒe fiƒode me. Heɖe mí tso se la ƒe fiƒode me. Esi wòva zu efiƒode le mía ta alo le mía teƒe. Yesu va zu efiƒode ɖe nye kple wò teƒe. Exɔ nye kple wò ƒe nu vɔ̃ heyi. Eya ta gɔmesese nesu mia si la nɔvinyewo. Womegblɔ be nenye be medo gbe ɖa sugbɔ la, madze Mawu nu o lo. Womegblɔ be nenye be metsi nu dɔ sugbɔ madze Mawu nu o. Wobe ne mexɔse mele asiwò la, mate ŋu dze Mawu nu o. Elabe xɔse me wotona, ye wokpɔna Mawu ƒe ŋutikɔkɔea, ye wokpɔna Mawu ƒe dzadzɛnyenyea, ye wotrɔna zi ame dzɔdzɔe le Mawu ƒe ŋkume, ye wobuna mí be mínye ame dzɔdzɔewo. Yesu gblɔ le eƒe enya siwo Yesu gblɔ sɔgbɔ le eƒe gbeƒãɖeɖe ŋɔliwo nye bena, trɔ le wò dzi me, dziƒofiaɖuƒea gogo. Eye ke gbagblɔ wu la be, wotsɔ wò nu vɔ̃wo ke wò elabe xɔe se. Xɔse. Ne xɔe se la, alakpɔ nukunu. Yesu gblɔ be ye xɔe se la, alakpɔ Mawu ƒe ŋutikɔkɔe. Aleluya. Wò xɔse ɖe wò, wò xɔse la ɖe wò, tsi te nayi, nayi ɖe aƒewò me. Wò xɔse ɖe wò, tsi te nazɔ azɔli. Wò xɔse ɖe wò, kpɔ nu. Wò xɔse, wò xɔse, wò xɔse, wò xɔse. Dzimetrɔla xɔsetɔ ye wòtrɔ zu. Eye wòtrɔ zi Kristotɔ. Eye wòtrɔ zi ame dzɔdzɔe. Eta be ame dzɔdzɔe anɔ agbe le eƒe xɔse me. Nɔvinye, Kristo xe efe ɖe nye kple ta vɔ. Elabe woŋlɔe ɖi bena woƒo fi de ame sia ame si wohe alo woklã ɖe ati ŋuti la, bene Abraham ƒe yayra la nava trɔ̃subɔlawo dzi le Kristo Yesu me, bene míaxɔ gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe domenyinu alo gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe domenyinu to xɔse me. Ɖe kpɔa? Nɔvinyewo, Kristotɔnyenye le gota menye naneke o. Dzimetɔa ye le vevie. Egbe la, lɔlɔ̃ vava bu, xɔse vava bu. Ame sia ame le ame lɔ̃m ɖe nu ɖe ta. Lɔlɔ̃e nye Mawu. Mawu nye lɔlɔ̃. Ne Mawu le agbe me nɔ la, alalɔ xɔvi abe wò ŋutɔ ene elabe Mawu ke nye lɔlɔ̃ le mewò la, ana be ate lɔ xɔvi ke me ke ye Mawu ƒe agbe le. Ana be atɔ lɔ xɔvi ke me ke ye Mawu ƒe agbe le. Ne mele nenema o la, mate ŋu o, mate ŋui o. Alalɔ ame ɖe nu ɖe ta. Alalɔ ame ɖe nu ɖe ta. Eye menye lɔlɔ nu. Elabe egbe la lɔlɔ abu. Egaxɔ teƒe ya. Ne ame ɖe ga le sia, miakui miatɔ do ha elabe le ŋku ɖo ɖe eme ga ŋuti be ala na ye. Vɔ ne be amea mena o la, ke lɔlɔ hã ela kupe ɖe fima fifi dze. Ela kupe kpam. Ne ga nye tɔwò ye o, lɔlɔ magana anyi o. Eɖanye ataviwo ye o, lɔlɔ mɔ magana anyi o. Eganye enyinɛwo ye o, nyinɛwo vi o, lɔlɔ mɔ magana anyi o. Eɖanye dawo ye o, ƒoyometɔ ye o, lɔlɔ mɔ magana anyi o. Elabe ga dzi, ega ŋuti wolɔlɔ nu ɖo. Ne ega megava li o la, womagalɔ o. Ame mawo la, woyɔa be xɔsetɔ o. Didritɔwo wonye eye wole xexemenuwo yome dzem. Nɔvinye, Mawu neyra wò be etɔ se nu siawo gɔme elabe ye gɔmesese la ena be vovokpɔkpɔ su ame si. Ena be yayra ke le Mawu me to xɔse me la, yeƒe domenyilawo míanye. Ta yayratɔ nènye le akpa eve sia sese me. Míagava yi dzi gabu me. Yesu neyra wò, nekpe ɖe mía ŋuti, ne nedo ŋusẽ wò hã le xɔse me be to xɔse me la, Oh, haleluya! Ewò ke nye ame dzɔdzɔe la, nàte ŋu dze Mawu nu, eye Mawu neglã, ne, nekpe ɖe ŋutiwò le wò mɔwo katã dzi, elabe eye nye mɔ la, nyateƒe kple agbe la. Ese nɔviwò Yesu nyo. Woyra Mawu lolo avɔa dziɖula ƒe gbe tso True Forgiveness Mission tso Australia ke na wò ke le gbe ya sem. Woyra wò kaka. Ke míagblɔ be egayi zã ɖe ma. Mawu neyra mi. Amen.